Godang do halak na rumah rumah sakit umum daerah Porsea ngol-ngolan pai maharoroni dokter. Alasi pata olo do leleng asaro dokter tu rumah sakiti. HP hira godang musedo akka halak naroon sian hutana dau. Di hari Rabu dohot hari Kamis tiki tanggal 21 dohot tanggal 22 di bulan Opaton Rodo Toba TV tu rumah sakit Porsea Marnida haroroni akka dokter di rumah sakiti. Siana dibereng di Toba TV di hari Rabu adong do piga dokter spesialis na masuk ke rejo di jam 10 manogot. HP nunga godang akka halak nanaing marubat. Di hari Kamis petong do songoni adong do piga dokter spesialis na so masuk ke rejo sahat 2 jam tonga 11 manogot. Marnida partikian ni piga dokter na so masuk ke rejo sia jam 8 manogot Rodo Toba TV manopot direktur ni rumah sakit. Lau patak kason hira songo dia dosa sitong na tiki ke rejo ni akka dokter. Aledang mangului nasida lo mangalusi suku-suku ni Toba TV. Jala di patongo do tim ni Toba TV tu petugas na asing. HP petugas na dipatuduni direkturi petong dodang olo mangalusi suku-suku ni ala hira biar rohana pabuahon namasa di rumah sakit. Siat Toba TV mabaritahon.